Matur ampura agung nunas nurga maring sesepuh agama, sesepuh masyarakat, kepala wilayah Padukuhan Kidul Desa puniki utawi kepala Lauq Desa, sanak riraka ingkang lungguh ring kiwa kathah ramah niki teh ring niki. Jagi ana ring dina puniki, dina Buda, kepala Sejero puniki, ligia katri, 122, sasih Maret warsa 2022. Dewek puniki janten yogya kapuniki Ratu Dane Agung ingkang maraksen ring pananggaran sakra ingkang pepangian dane sanget lalu anugrah minangka kabaos pangemong krama. Tumalih dewek puniki janten yogya ugi kapandikayan parenteg Dane Agung kepala wilayah kabaos pangemong adat dane bijadian dane ingkang lungguh mangedayang ring Lauq Desa sakewanten dewek iring ring bidang krama adat puniki, lan ping katri dewek puniki yogya jagi pendikayan ingkang duwe karya jagi ngaturang aji krama suci lambang adat ingkang mawasta. Oke, kami jawab peneben. Pada bayaran ada nina. Fitri Hidayat jaler bini saking Indra Rahman genahipun naler ring padukuhan puniki, Padukuhan Sekrek. Kepala wilayah kekadusan Lauq Desa, Panegara Sakra, Kawedanan Sakra, Kadipaten Sasak Wetan, ingkang sampun polih mapala krama majangkep masarang Ibrahim Atmaja lanang saking Abdullah sampun suwargi utawi almarhum ingkang magenah ring sami-sami padukuhan puniki, Padukuhan Sekrek, Panegara Sakra, Kawedanan Sakra, Kadipaten Tunggal, Sasak Wetan. Nanging gung pabilang arta sastra adipura ingkang pacang dewek temene ngaturang ring arepan tonggo-tonggo sami, sepuh masyarakat, sepuh adat, sepuh agama, sami ingkang ngurus krama adat puniki, aji sewidak, sewidak si utawi indra dasa indra, utawi sur dasa sur, utawi 66 jajar kaum irinipun munggah ring molen-olen niki Lombok Timur jabagi dua ne. 33 utawi katri dasa katri, nampak lemah katri dasa, molen-olen katri dasa katri, lan mapungkas wicanten selaksa. Amun Lombok Tengah jabagi telu, dah buah raya olen taun 46, nampak lemah taun 20. Ku pada kena, dan 20 sama 46. Campuran antara nampak lemah sama olen, itu aji krama. Amun Lombok Timur jaq, sigar penyalin. Oleh dua, telung dasa telu, nokol nampak lemah, telung dasa telu, nokol olen. Aku olen niki amun Lombok Tengah berbeda kita yang pulang Lombok Timur. Lombok Timur olen niki asal kata turen, murni, sepaling atas, sekarang niki emas, perak, perunggu, besi. Amun Lombok Tengah jaq, olen niki asal kata uli-ulian. Satu uli laeq siq penglingsir laeq nenek moyang, benang, benang. Kelak sedak nasi, teuli jangke malik tekane. Tiang dacir tekane laeq bersesek jari kiring. Ya awinan Lombok Tengah jaq kiring jari orang gadingan masa lepak sepe sesirah aji dang pulo. Nanti suka, nah, terima mun jauh kiring. Lagu bagi telu nah cara tu. Lamun aji 100, 60 kiring, 40 kepeng. Nah, 40 terombok, 60 sama dengan 100. Amun 66, 46 oleh kiring. 20, apa lah, 20, 26, 66 pada jari. 60 aja, sigar kedua. Lan tugas Sekejanten niki Selasa pada niki 10 juga niki. Sejabaning aji puniki ingkang sekadi keterap adat. Duk ring guna rauh ring mangkin sekadi pengadeq-adeq pengenis laeq di bau de gaweq niki jari maka petaka lidang pelungguh niki. Oh, lupa no. Ada pedas iki. Puspitaning urip sare budi lambang kehidupan iki. Mesesirah salin dede merombong ceraken megadah ponjol ke kelapa puniki, pandan pudak. Daun bunut niki merupakan filosofi niki. Niki daun bunut niki filosofi pengadeq-adeq saq laeq. Jari anu adeq mudah-mudahan bija jari si pengantin niki adeq saq bersifat maraq daun bunut. Bunut lebih medan tepegeriq siq kemanukan, buaq leq atas batu saq gersang, idup. Idup, baun endep manusia. Nah, pada maraq nyeor niki ampun raya filosofi niki. Mudah-mudahan bija jari si pengantin niki adeq maraq bersifat nyeor. Ndaraq sia-sia. Leman kambut, tao manfaat manusia, rokeng, tangkil, isi bermanfaat. Ya, awinan filosofi niki paksi anak niki amun insyaallah niki amun tetep ndeq mati ndeq tegorok nganak jari dengan pengantin bau manfaat anak-anak sini beli pupu beli filosofi doang niki ndeq kanggo sedaya amun paksi niki penawuk niki paksi pada manuk niki. Keuangan sekadi pengebayun apa, pengemban adat tunggal niki sekadi 600 niki rangkunan niki, kita 600 ribu rupiah uang nasional dono mangkin wadah sama niki sewiji-wiji ngatur dan ngatur aju kerama suci lama narut bintang jadi pewaris generasi generasi guna dan makin menikah cetak atur dawakan mangda kanten dawakan moga-moga ijuk andika suci jadi tapi puniki ati puniki. Sedurung dewek titiang puniki hanampi tiang nggih. Si aran nampak lemah niki tiang nggih. 33 lembar, nenten 33 ribu tiang. Nggih. 33 lembar. Ndeq 33 ribu maksud tiang. Semenuan juaq olen tiang. 33 lembar kain. Nggih. Lamun secara Lombok Tengah, begerobak. Lemari jauq nie. Lamun tiang pelungguh jaq bau cukup siq koper. Pokok semaiq 33 lembar. Singgih, ring dina puniki dina Buda utawi Rebo, nggih. Ligia 22 atau 23 sasih bulan Maret. Warsi 2022 Masehi, ya, nggih. Saq bertepatan dait tanggal 2 Laksa Sa'ban, 1448 Hijriah. Saq pertame, dewek titiang puniki dikayang antuk pengemong krame panegare sakre minangke kebaos dane kepale dese, tiang nggih. Saq pasengan Lalu Anugrah Bayu Adi genah ring Padukuhan Dalem Lauq, tiang. Lan malih dewek titiang puniki pendikayang uga saking pengemban adat Lauq Dese minangke kebaos dane kados lungguh ring tengen dewek titiang puniki. Lan malih dewek titiang puniki tepinresaya saking Handarbe Karya, tiang nggih, jagi hanampi surung serah aji krame lambang adat Fitri Hidayat, putri saking Bapak Rahman, genah ring Padukuhan Sekrek, lingkungan Setunggil Lauq Dese, Sakre Panegare Kewedanan Sakre, Kadipaten Sasak Timuq atau Wetan. Saq sampun polih mejangkep utawi merangkat, pade doang kene ampurayan nggih. Sareng Ibrahim, putra saking Bapak Abdullah, genah ring Padukuhan Setunggil, lingkungan Setunggil, Panegare Setunggil, Kewedanan Setunggil, Kadipaten Setunggil, Sasak Wetan. Gung arte saq pacang dewek titiang puniki tampi sekadi pebaos pembayun saq baruq, tiang. Indra dasa indra, esur, swidak swidaksi, sopoq doang kene. Nggih, 66. Nggih. Base tiang pelinggih jamaq-jamaq, 66. Nggih. Selianan, wonten kebakte sesirah utawi lamun secara Suradadi otak bebeli. Nah, otak bue. Menampak lemah, sakniki nampak lemah, tak. Laguq ne pengajin 2000, ande neq 33 lembar kali 2000, 66. Ndaraq side beselawat, laguq kebijakan pembayun. Nah, nggih. Sengaq ndeq ganggu tebait niki, tan tulah. Nah. Ye benaran nampak lemah, saq nampak laiq tanaq. Lemah niki tanaq. Bepemungkas selakse. Kembeq nampun selakse, ndeq selakse samas. Karena sekupun. Pade kance iaq, teman-teman. Lamun tenegakan, teromboq mesti samas. Ya. Selakse samas jari. Ya. Lian-lian, ya. Mesedah lanjaran, ya. Mepudak sekar utawi salin dede. Mekelape, mepaksi, mekonjon ceraken. Kekurusan keuangan sesuai keputusan pengemban adat. Nah, lamun tojok duah, jaq harusne 720, lamun tejauq 66. Ini keputusan karena setunggil, sekeq kadus. En satak waye bau. Meno lah ukuran. Lagu ntar dengan sini. Enem keti, 600.000 uang kertas mangkin. Bu silaq, tang ngiring puput te bae ya. Tuan. Silaq tang ngiring sami-sami paos suratul Fatihah uleq nojo kedua penganten nine mame. Moge-mogi teicanin gamaq untung saq langgeng utawi belo, nduweang anak jari, bini laki saq soleh lan solehah, berbakti tipaq kedua pangeran, berguna bagi agama, bangsa lan negara. Bisril Fatihah.